Maligo. Mag-ampun kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sa lawas ulugo sa imong anak aron pagbag-o sa imong kinabuhi dinhi kanamo sa imong kaluoy hatagi kami sa dili kaduha-duhaan nga kaluwasan ug bad-a kami nganha sa kinabuhi walay katapusan nga among gisaulog nini Eucharistia kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Daghang salamat sa imong tambong sa Kristo. Salamat sa atong lay liturgical ministers, mga altar servers, sa atong choir, ang Bonbon Choir, nga nindot tayo mga alawitong, ubang sa atiman o pagtudlo sa organist for all season, si Ace, na mga ilang trainer, o ang duha na ito, ka mga choir, mga nahagit na sila sa pag-affiliate for salamat usab sa offers o kaning tapakan na ito ang Diyos. Inihuman sa misa, mag-meeting